Pierwszy wiersz, który przeczytam, to wiersz Oksany Zaduszko, ostatnio słyszanej za pośrednictwem mediów wybitnej ukraińskiej, ostatnio przede wszystkim eseistki, poetki. Wiersz pochodzi z 1986 roku, to jest rok Czarnobyla i to jest to, co dzisiaj rozmawialiśmy w drodze, czy Czarnobyl nie jest jednym z powodów upadku ZSRR. I wiersz Oksany Zaduszko, Prypeć, martwa natura. To zdaje się świt. I światło jak prześcieradła pomięte. W popielniczce niedopałki. W wazonie przymknięty kwiatek. Przez cztery ściany przemnożony cień i pusty pokój. Żadnego świadka. Tu ktoś był. Jeszcze przed minutą na rudej politurze drżały dwa ognie przezroczyste od łzy i łzy. Czy tu mieszkało dwoje? Tylko na fotelu garnitur przed chwilą wypełniony ciałem. Nagle zwija się cicho w płaski rulon bez życia. Wejdźcie. Wejdźcie. Popatrzcie. Nikogo nie ma. Tylko powietrze oddechów pełne skleiło się, jakby czołg po nim przejechał. A jeszcze sweter niedokończony palce czyjeś pamięta. I otwarta książka ze śladami po czyichś paznokciach. Jak kosmicznie, przenikliwie cicho jest za tym progiem. Na rudej politurze dwie plamy, a może to łzy i nadgryzione jabłko, jeszcze nie pokryte rdzą. Jakby wypadło z czyjejś ręki, przy fotelu leży na podłodze. Teraz pozwolą Państwo kilka wierszy poetek ukraińskich z antologii Wschód-Zachód, wiersze z Ukrainy i dla Ukrainy. Jest to antologia w tym momencie już bardzo szczególna, bo wydana została w 2014 roku jako odpowiedź na Majdan, na aneksję Krymu i walki na wschodnim froncie w Ukrainie. Posłuchajmy wspólnie, jak to historia nie jest nauczycielką życia. Kateryna Michalicyna, wiersz bez tytułu. Moja siostra w nocy na barykadzie trzymała ciepłymi rękami kielich i chleb, przełamany nie na pół, tylko na 10 nierównych kęsów. I bojownicy zlatywali się do niej na chleb i ręce, na ciepło i czułość, i czystą wodę w czystym źródle. Ciche, zadymione sowy uczą się latać na oślep między tarczami i wieżami z opon i nie bać się ani białych rozbłysków, ani dzwonów, ani ludzi, ani modlitw. I bojownicy na oślep przypadali ustami do ręki, która chleb i wodę im podawała wiernie i uparcie. Za każdym razem przed świtem, kiedy najgłośniej mówią smutek i rozpacz. I bojownicy, szepcząc kołębica, szli na warty linie, pozycje między tarcze, ogniste opony w czarny dym.
i tylko siostra stała, dopóki z ponad opon wznosiło się słońce, gołębica pośród sów i innych ptaków. Również wiersz, który napisała Kateryna Michalicyna, wiersz pod tytułem Rodzice rozmowy. Chcę długie włosy. Chcę długie włosy. I nie mieć wojny. Mówisz zbyt dużo? I znowu czekać na zimę i nowy koszmar bez gazu i światła. Ktoś wyjadł żółte oczy przedwcześnie wszystkim tegorocznym gruszkom i śliwki wszystkie robaczywe i ślimaki zjadły kapustę. Mówisz, trzeba się zbierać. Mówisz, trzeba maleńkim synom nie konfitury smażyć, tylko uczyć do nagiego chrzęstu zaciskać rączki z nożami i kromkami, tak, żeby przeżyć w polu. Bez nas? Mówisz? A gdzie my się podziejemy? My jesteśmy latarnią morską. Latarnie rozwalą jako pierwsze. Grady, mówisz, nie podłują, ale pole niezaorane. Tam są jeszcze kartofle w ziemi i buraki i jeszcze marchew. Chociaż ta jest może i chropowata, mówisz kobietom milcz. My też jesteśmy mali. Chcę długie włosy i długo niczego nie wiedzieć. Hałyna Tkaczuk, 46. Hojności oderwało granatem rękę. Sprawiedliwość straciła oczy od gumowych kul. Modlitwę pobito pałkami na śmierć przy górnym wejściu do metra Chreszczatyk. Radość straciła dwóch synów. Uśmiechowi odcięto głowę. Słońce spaliło się żywcem w domu związków zawodowych. 46 milionów świadków. Ołesia Mamczycz, wiersz bez tytułu. Jak koło beczki z ogniem ogrzać siebie? Jak nie chodzić w kółko po placu, z którego zmyto krew, ale nie wspomnienia? Jak nie widzieć, otwierając oczy, i nie widzieć, zamykając je? Jak tańczyć teraz, jeśli nie z ogniem? Iryna Ciłyk, wiersz bez tytułu. Wszystko jak zawsze. Podryguję młynek do kawy, pachną grusze, brzęczą osy. Na sznurku poważnie suszy się koszulka z napisem We support Ukrainian Army Forces. I pstrym paskiem ślisko pełzną wiadomości.
Gdzieś daleko, naście rannych, naście zabitych, strzelają gradami, w Doniecku walka. Sierpień roztapia mózgi upałem i poczuciem winy. Ukraińska prawda niesamowicie eksportuje ból. Wszystko jak wczoraj. Obcierają japonki i roboty, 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 kupa. Cieknie pot. Gdzie podział się Skype w moim Macintoszu? Jakoś nie mogę sobie przypomnieć. Czarna duchota na nim maszcze, a terminal prywat banku głupieje. Nie chcę przelewać pieniędzy na wojnę. Wszystko jak jutro. W zwyczajnym, zamkniętym kręgu. Dziecię na wsi ulokowane. Ja zmęczona. Nowe cacko się muli. Trzeba nastawić bojler. Podlać kwiaty wreszcie. Są żywe. Ale nagle spotkasz gdzieś na padole przystojnego chłopaka z amputowaną nogą, o kulach. I znienacka skręci cię z nieprzytomnego bólu i w milczeniu zawyjesz sobie do brzucha. Hałyna Kruk, wiersz bez tytułu. Powiedzieć sobie szczerze, jak najszczerzej, jakby nie było już nic do stracenia, że długo żyliśmy polegając na innych. Jak książka pisze, co ludzie powiedzą, za bardzo przywykliśmy do tych wyszywanych koszul bezpieczeństwa, do tych wystawnych cerkiewno-gastronomicznych obrzędów, do tych fig w kieszeni, którymi często udajemy sprzeciw. Powiedzieć sobie jasno, nie wystarczy sił ani miasteczek, żeby każda chata była z kraja. Nie wystarczy wojowników, żeby pojedynczo wychodzić w pole. Nie wystarczy pól. Nawet kitajek nie wystarczy nawożonych z Chin. Powiedzieć sobie bezlitośnie, nie chowając się za plecy innych, nie sięgając za każdym razem po sławę dziadów i pamięć bohaterów, jak po chusteczkę na patriotyczne łzy i smarki. Nie uciekając w tęskną pieśń, powiedzieć sobie, ja. Ostatnia litera alfabetu, bez którego mnie nie będzie. Ja. Ostatnie terytorium. Ja. To, czego nie mogę się wyrzec. Ja cieśla belki we własnym oku. Ja nie muszę ciosać z niej krzyża, jeśli nie chcę. Ja nie mogę oddać tego, co do mnie nie należy. Ja należę do tego narodu, ja ten naród. Ja nie chcę, żebyśmy wiecznie chodzili takimi głuchymi drogami. Więc zaczynam od siebie. Ja zaoruję miedzę. Ja, my, ja, my. Jamy. Hałyna Kruk, 18 lutego 2014 roku. My wszyscy, Europo,
Jesteśmy tak głęboko zmartwieni, że niektórzy nawet martwi. Czyść częściej YouTube, żeby tutejsze okrucieństwo nie raziło Twoich obywateli. Niektórzy z naszych nigdy Cię nie ujrzą na własne oczy. Ty też masz coś ze wzrokiem, Europo. Uparcie nie widzisz ich wybitych oczu i ran postrzałowych? Niektórzy więcej nie będą mogli, Europo, nie gniewaj się, nawet ręki Ci podać, chyba że protezy. Nawet dotknąć kultury Twojej minionych wieków. Strzeż swoich obrzeży, Europo, żeby nie dotknęło Cię przypadkiem. Wsłuchaj się na wszelki wypadek, czy jeszcze krzyczymy od uderzeń kolb, wojskowych butów i pałek. Nasze dzieci wyrosną na złe, Europo. Nie dadzą wiary histerycznym i łzawym Twoim wiadomościom o bezdomnych zwierzętach. Wybacz im, Europo. Nie dziw się im. My wszyscy tu jak zwierzyna. Odstrzeliwują nas, jak wściekłych nabojami na wilki. Co ty, Europo, robiłaś w tym czasie? Zostawiałaś zaginionych i zabitych? Myłaś ręce? Czekałaś na potwierdzenia? Chowałaś się jak rzecz sama w sobie? Dla miru – mir. Dla muru – mur. Tylko pieniądze nie śmierdzą. I ofiary nie są warte obrony, jeśli to nie gołębia? Zdaję sobie sprawę, jak może być trudne słuchanie tego, bo tak jak, no bo wszyscy słyszymy, co tu jest zapisane. Tak sobie myślę, że jeżeli nam trudno słuchać takich słów, to są wiersze pisane z doświadczeń własnych, prawda? To jak musiało być trudno zobaczyć to wszystko na własne oczy. Jeszcze kilka wierszy. Wiersz Lubow Jakymczuk. Mój pierwszy wiersz o Szewczęce. Jak udało się przeżyć tę zimę, kiedy wirusy z tarczami pastwiły się prosto na ulicach Kijowa, kiedy 100 lekkich dusz krążyło w powietrzu ze śniegiem, jak udało się przeżyć tę zimę? Najpierw zaczęła się grypa, witamina C, ACC200 i marsz miliona. Chodzenie zwiększa odporność, nawet jeśli to jest odporność Twojego kraju. Potem zapalenie oskrzeli. Biseptol 480, ACC200 i duża ilość płynu z armatek wodnych. Prosto na nasze głowy. Oblewanie hartuje, zwłaszcza nerwy. Ale zima nie kończyła się. Ciągnęła się rdzawo, jak sieć wodociągowa i ciężko, jak brukna Hruszewskiego. Powtarzała się jak hymn Ukrainy, znowu i znów. Była labiryntem z książek i słów, z barykad i ciał, z ulic i grobów, jak przewlekłe zapalenie płuc, kiedy temperatura 39, a siły na zerze. Kiedy nie wiesz, w jakim kraju się zbudzisz. Ale nastał poranek, temperatura 37, azichtromycin 100, Szewczenko 200 i słońce jaskrawe suszy rosę. Lubow Jakymczuk, wiersz pod tytułem Rozkład.
na froncie wschodnim bez zmian. Ile można bez zmian? Metal przed śmiercią robi się gorący, a ludzie od niego zimni. Nie mówcie mi o jakimś tam Ługańsku. On dawno jest tylko Gańskiem. Łu zrównali z asfaltem czerwonym moi przyjaciele, zakładnicy. I do Niecka nie dostanę się, żeby wyciągnąć spod ziemi, przy ziemi, spod ziemi. A wy piszecie wiersze piękne jak wyszywanka. Wy piszecie wiersze idealnie gładkie, wysoką poezję złotą. O wojnie nie bywa poezji. O wojnie jest tylko rozkład. Tylko litery. Pierwomajsk rozbili bombami na Pierwo i Majsk, żeby nieskończenie majaczył, jak pierwotnie. Znowu tam skończyła się wojna, ale pokój jednak się nie zaczął. Wiersze, które czytałem do tej pory, były w tłumaczeniu Anety Kamińskiej, a teraz trzy wiersze w tłumaczeniu Bohdana Zadury z antologii o wymownym tytule Wiersze zawsze są wolne. To będą trzy wiersze, które napisała Natałka Biłocerkiweć. Deszcz. Deszcz. Deszcz we Lwowie, w Tarnopolu. Deszcz na skraju pola, gdzie kolejna równa, błyszcząca jak strzała. Ty w wagonie nie śpisz, jak wtedy, pośród nocy. Nie, to nie gwiazdy dokoła, to senne ciała. Śpi i wyobrażaj sobie, że ta ulewa zmywa ubrania, zmarszczki, grymasy, szminkę, pot i łzy, fałdy cudzego ciała i skórę, co oblepia, które jakby nad sercem ktoś ci przylepił. Zmyje się wszystko. Smród sypialni wagonów, wilgotnych poduszek, smród klozetu, papierosów, miłości i biedy i nietrwałe imiona dawnych przyjaciółek. Wszystko zostaje w strugach tej nocnej ulewy. Wiersz bez tytułu. Zacierają się linie, zapachy, barwy i dźwięki. Słabnie wzrok, gaśnie słuch i radość najprostsza przemija. Obracasz za swoją duszę twarz i wyciągasz ręce, lecz ona leci wysoko, daleka i nieuchwytna. Pozostaje tylko patrzeć na ostatnim peronie. Szara piana rozpaczy kłębi się, puchnie i już rozmywa, rozpuszcza moje bezbronne dłonie i mdłym ciepłem tylko się klei do ust. Miłość, która została, lecz lepiej by jej nie było. W prowincjonalnej pościeli płakałam, aż wszystkie siły straciłam i obrzydliwie rumiany bez zaglądał do okna.
Pociąg wlókł się i jakaś para ospale patrzyła, jak brudna półka pod twoim ciałem dusiła się, wyciszała się, cichła, banalna, dworcowa wiosna. My nie w Paryżu umrzemy. Teraz na pewno to wiem. W prowincjonalnej pościeli przesyconej potem i łzami. I nikt ci nie poda twojego koniaku. Wiem, że nikt nie pocieszy nas z pocałunkami. Zbyt gorzko płakaliśmy i krzywdzili przyrodę. Zbyt mocno kochaliśmy innych kochanków zawstydzając. Zbyt wiele wierszy pisaliśmy, poetów znieważając. Nigdy nam nie pozwolą umrzeć w Paryżu. Czas spakować walizkę i odejść. Bóg wie, co wziąć, żeby nie za ciężko nieść ją było, a jednak pod ręką mieć to wszystko, co przydać się może. Dwie, trzy szczotki, mydło i ręcznik, bieliznę czystą. Bo kiedy chwila przyjdzie, że kochanek albo Bóg przyjmie, dla każdego być w czystej bieliźnie. W dzikim kącie rajskiego ogrodu trafi mi się róża wśród burzanów. Tak mistyczna jak z Blake'a obrazu, róża, która robaka kocha. Oddawszy mu swe cudowne łono, drży. Ode mnie najwyraźniej stroni. I cała ta poezja tylko wstyd i nuda. Biedny kwiatek. Kochany, drogi. Wiersze zawsze są wolne, ale nie dla wszystkich. Dziękuję bardzo.